welcome address Ms. Chungkhawhnem. Ang kawite. Amasan program hun imalit senan thoka simalaw apun lem hun mi chui tlung tu ai pathi ko ma ai lom thu sila abik takin voizan hin ai khulin in za tak le ai artist in za tak hai in hun in jet takara kan feel na mingai poi mo pe ka thom ngai tak le lom taka in hun in mi hung thu bit pek nazarin Rawvakawt HYA chun lungwel takin kalom tak zet sew ani ti hi mi shipek ma sa illa chun AVA inza tak hai le eval upa hai le chun ko hanti nga ai chui tu e upa hai chun organization tina chui tu hai khom ni illa in chungna hai in mi hei lubit pek hi kalom tak zet sewa chu el khela mi pui mi khul khom tu el khom ni illa Vaizana in mi hung umoy na zar him kalom tak zet sewa chun ai hun hang hi tlom ngai na lei chaw ani ti shajing pumin him tak le lom taka hang sing dingin Rawvakawt HYA chun hi charity concert hin kan di sak na isang tak le lungril takin kan lo lom tak zet sewa ni ti council ni Rosen kalome Chungkhawhnem Welpai taka welcome address Chungkhawhnem nom tu kan dil se tuin